Hele hele. Bu da kimmiş? Selcan, Gündoğdu'nun avradı. Gündoğdu'nun gözden çıkardığı avradı bana mı satarsın Deyüz? Noyan, Gündoğdu bunu bırakmayacaktır. Eğer Gündoğdu bunun için gelmezse seni köpeklere yem eder. İni başına yıkılan Moğol iti Noyan sen misin? Burası senin hüküm sürdüğün Kayı Obası değildir. Götürün şu kancayı. Bırak! Bırak be! Bırak! Hamza'yı sorardın Noyan. Bak sana onu da getirdim. Gel hele gel benim sadık nökerim. Gel gel. Hamza, siz Türkler ne kadar ahmaksınız. Elini kolunu sallayan obanızdan kaçar. Önce Abdurrahman, sonra sen. Bakalım yarın kim olacak? Niye sizin için savaştığımı düşünürsünüz Tangut? Hı? O halde firar etmek senin için hiç zor olmamıştır Hamza. Anlat hele Hamza. Nasıl başardın kaçmayı? Merak ederim. Efrazyab'ı sattım. Gündoğdu'ya Efrazyab'ın hain olduğunu söyledim. Babama yaptıklarımdan dolayı vicdan azabı çekiyorum. Utanıyorum dedim. Bana son bir şans ver ki Noyan'ın kellesini sana getireyim dedim. Gündoğdu da ahmak gibi inandı. Şimdi dört gözle senin kelleni bekler. Aferin Hamza, aferin. Senin gibi bir nökere yakışanı yaptın. Aferin. Avrada bak avrada.